prosto z hotelu, tak wygląda pokój po przyjeździe. No i jestem dość mile zaskoczony, bo hotel wygląda mniej więcej tak jak na zdjęciach, nie jest wcale gorszy. A jeśli chodzi o sam hotel, to przypomina do złudzenia hotel w Olecku, który bardzo często jeżdżę na turnieje tenisowe i notabene też tak właśnie się nazywa, Koloseum. Do zobaczenia. Tak wygląda z tyłu mój hotel. Widzicie, nie jest najgorszy, ale pokażę Wam go w pełnej krasie. Hi. Say hi to Poland. It will be on YouTube. It's okay? No problem? Okay. Hi. Hi. Słuchajcie, jak widać, jestem blady jak ściana, ale dzisiaj zamierzam spędzić tylko 20 minut na słońcu. Jest kurewsko gorąco. Powiem Wam, że przyszedłem się tylko kawałek po tej ziemi i mam spalone stopy. Jest chyba z 33 stopni. Bardzo późno wczoraj wylądowałem, znaczy dzisiaj rano i nie zamierzam się spalić, bo jeszcze nie zdążyłem zobaczyć się filtr, także dość krótka chwila na słońcu. Dzisiaj jestem nad basenem. Jeśli chodzi o klimat, to tak jak widzicie, jest bardzo, bardzo ciepło. Basen nie jest może za duży, ale wystarczający, można było się przepłynąć. A najważniejsze jest to, co jest tam za basenem z tyłu. Tam za basenem mamy zajebistą siłownię, do której zaraz pójdziemy. Zapraszam Was serdecznie, a tutaj jak widzicie, są jakieś przygotowania, coś się chyba dzieje. Chyba są plany dzisiaj jakiegoś większego wydarzenia w tym miejscu. O niczym nie wiedziałem, ale takie niespodzianki mogą być ciekawe. Do zobaczenia. But it's shooting me now, eh? It is shooting me now. Ah, okay, yeah. Mamy sobotni poranek. Decyzję o wyjeździe do Tanzanii podjąłem we czwartek o godzinie 16, a o 10 rano następnego dnia byłem już w samolocie do Dar es Salaam, liczącej prawie 7 milionów mieszkańców stolicy Tanzanii. Na wyjazd do Afryki namówił mnie mój kuzyn Marcin, który wraz z przyjaciółmi jest już tutaj od środy. Jednak aktualnie są oni na safari, z którego wracają jutro wieczorem i wtedy też zamierzamy się spotkać. Hotel, w którym jestem, znalazłem na Bookingu. Wraz ze śniadaniami kosztował on $70 za dobę, a najważniejsze kryteria przy jego wyborze to opinie dotychczasowych gości, położenie w samym centrum, dzięki czemu będę mógł lepiej zwiedzać miasto oraz to, że ten hotel, jak widzicie, posiada bardzo fajne zaplecze fitness, a będąc tutaj 2 dni, na pewno będę chciał trochę poćwiczyć. Na Zanzibar, który jest wyspą w całości należącą do Tanzanii, wybieramy się w poniedziałek rano. Z całego wyjazdu udało mi się nagrać 4 odcinki. W pierwszym pokażę Wam, jak wygląda stolica Tanzanii. Zobaczycie również pokaz mody nad basenem oraz podróż promem na Zanzibar. Udanego oglądania. Głębia zieleni jest niebywała, ale to jest typowo dla państw tej części świata. Afryka południowo-wschodnia. No, jest wyjątkowa głębia koloru, zwłaszcza o tej porze roku. Co prawda zbliżamy się do końca pory suchej, zaraz zacznie padać, więc tak zieleń będzie jeszcze bardziej pełna, no ale na ten moment tak mamy to imponująco. I pierwsze moje przemyślenie odnośnie tego, jaka jest różnica między stolicą Malawi a stolicą Tanzanii, to tak, no widać, że tutaj jesteśmy, pojechało piękne Subaru, jesteśmy z 20 lat do przodu. Malawi jest bardzo zdecydowanym krajem, biedniejszym, ludzie są przyjaźniejsi na pewno. Tutaj jest tak trochę normalnie, już tak po naszemu bardziej jak to znamy. Tam jednak było widać, że jest zupełnie czas przeszły, lata 70. To już jest tak bardziej połowa lat 90. na nasze standardy. Ale dalej jest inaczej niż u nas, o wiele. A wkrótce oprócz lokalnych knajp będzie też tutaj Subway. To wkrótce jest jednak jeszcze trochę daleko, ale kto wie, może. Widzicie tam w oddali piękne niebieskie Subaru na złotych felgach. Nawet z przodu jest napisane BOSTI czy coś takiego. No na to, że mój brat nawet jednego dnia nie mógł wytrzymać w Białymstoku beze mnie i już tutaj przyjechał prawie tak szybko, jak ja dotarłem samolotem. No ja wiedziałem, że Subaru to szybki samochód, ale żeby do tego stopnia.
W ogóle powiem Wam, że miałem ciekawą przygodę teraz, bo brałem się wymienić pieniądze, natomiast nie wiedziałem o tym, że w tym kraju trzeba mieć ze sobą dowód bądź też paszport. Często tak jest w takich tego typu miejscach. Najzwyczajniej w świecie o tym zapomniałem, a się mój kolega z siłowni, Turek, już mi o tym nie wspomniał. No, nie obiłem go, bo to moja sprawa, no ale nieważne, słuchajcie. I poznałem Hindusa przed chwilą, który jest tutaj 7. pokoleniem Hindusów. W ogóle remontuje cały ten ośrodek, który widzieliście z tyłu. I udało mi się mieć pieniądze na jego dowód. Także był bardzo życzliwy, uprzejmy, nie było z tym większego problemu. Natomiast co jest ciekawe, no jest to około 300 000 Hindusów społeczność w całej Tanzanii. Opowiedziałem tą historię, są już 7. pokoleniem i się w ogóle nie miksują. Jest 7. pokolenie, czyli tutaj 7 pokoleń temu mieszkali trochę na Zanzibarze, trochę mieszkali też w Dar es Salaam i w innych częściach. I przez tyle czasu, ile tutaj są, ani razu jego krew, ich krew nie zmieszała się z krwią tubylców. A mówi osobiście 5 językami. I jak to wygląda? Hindus ma tamto centrum handlowe, pracują dla niego murzyni, czarnoskórzy. W związku z tym pokazuje to jednak, że Hindusi to taki naród handlowy. Ja pamiętam, jak byłem w Malawi, to było identycznie. Większość sklepów spożywczych należała tam do społeczności hinduskiej, która nie była taka duża. I powiem Wam więcej. Malawiańczycy mają trochę podobny charakter jak Polacy. Jak masz obok siebie 2 sklepy, jeden hinduski i jeden malawiański, to typowy malawiańczyk wybierze właśnie sklep ten u Hindusa z prostej przyczyny, bo nie chce dać drugiemu malawiańczykowi zarobić. To takie typowe właśnie u nas wielokrotnie spotykane. Nie wiem jak jest tutaj, ale podejrzewam, że bardzo podobnie. Ale widać, że Big Boss był Hindus, a Small Workers byli czarnoskórzy. Właśnie dostałem do umycia rąk takie ciekawe naczynko żeliwne wraz z cytrynką w środku, z limonką. Wyobraźcie sobie, że to jest tak podawane tutaj, tak standardowo, nie wiem czy tylko w dobie koronawirusa, czy na co dzień. Natomiast może cytryna równie dobrze odkaża dłonie, przecież zakwasza. Jak te wszystkie środki antybakteryjne, które tak cuchną, że jak ich poswąchasz, to od razu tracisz apetyt. Nie wolałbym w taki sposób w Polsce również. Słuchajcie, no dostałem swoje danie, są to krewetki, ale tam walić krewetki, najważniejsze są te frytki. Te frytki to są takie same frytki, jak 20 lat temu jadły się w Polsce, czyli nie mrożone, tylko z samych ziemniaków, własnoręcznie obierane i robione. Te same frytki były 2 lata temu w Malawi i po prostu się nimi zajadałem. Tak jak tych naszych mrożonych, to nie mogę znieść, to jest chemia, skrobia ziemniaczana, jakaś sztuczna panierka, to jest prawdziwy ziemniak, no, deklasa. Natomiast krewetki, no, też niczego sobie, wyglądają na bardzo tłuste, bo to są te największe. Także zapowiada się wyśmienicie, no i do tego sałateczka. Słuchajcie, jednak powiem Wam, że te krewetki to nic takiego zwyczajnego. Nie wiem, co to jest kurczę za krewetka, ale powiem Wam, że to jest gdzieś tak 1/2, może nawet mniej mięsa w tej krewetce i wygląda jak na jeszcze jakieś 2 potężne, a w smaku jest tak soczysta, jak homar, rewelacja. Nie w ogóle trochę słychać, o może teraz. Zapraszam się na jakąś imprezę, także są próby teraz do tej imprezy. Do końca nie wiem o co chodzi, ale zapowiada się ciekawie. Nie są zbyt okoliczności, że akurat dzisiaj w tym hotelu coś się będzie działo. Witam Was, ja już jestem ubrany, gotowy, także wychodzę. Chciałem pokazać, jak wygląda dumny posiadacz 700 000. Dokładnie w ten sposób, to jest równo 700 000. Pierwszy raz wrzuciłam w ręku 700 000, pierwszy raz wrzuciłam 700 000. Także ta kwota, innymi słowy, jest to $300, czyli tyle, ile dzisiaj wymieniłem w punkcie wymiany. $300 to 700 000 tanzańskich, właśnie nie wiem czego, szylingów chyba. O, to taka informacja. Musale
za kutambuka mikono yetu, tunaenda kufanya yote. Impreza rozpoczyna się w bardzo etnicznym stylu. Lokalne stroje, lokalna muzyka, a w pierwszym rzędzie widzimy lokalnych celebrytów. Część z nich teraz wyszła, ale przed rozpoczęciem imprezy widziałem, jakie wzbudzali zainteresowanie. Rozdawali autografy oraz pozowali do zdjęć. Wejście na imprezę kosztowało na nasze 50 zł, co w Tanzanii jest bardzo dużą kwotą. Jednak dzięki zainteresowaniu, jakie wzbudzało to, że mam kamerę i nagrywam to wydarzenie, zaproponowali mi wejście za free. Say hello. Hello. Yeah. I like it. Makofi tafadhali for Solomon and Ida. Very short lineup with 2, 3, let's get ready for one more. Let's go now. Let's go now. Put your hands together to Jimmy Designer. Kama kumbuka zikianza nyeupe nyeupe, mambo yakabadilika katikati hapo, vikaja vitenge, tukakutana neti, tukaendelea na mwishowe tukamalizia na couple wetu hapo safi na salama. Na mimi na mabwana naleta kwenu right now Jimmy Designer. Karibu Jimmy kama Jimmy Designer. Makofi mzaki kwa Jimmy. One and only safi kabisa. Tunaamsha mapopo leo. Put your hands together for Jimmy Design. Makofi tafadhali. Hi Joe. Say hello. That's cool, man. This is my friend, right? Where you from? I'm Poland. Good, right? Nice to see you, man. Nice to see you. Sure, man. Welcome. I will share with my friends and all the people in That's Poland. great. This is my brother right here. Yeah? His name is Enzo. Ah, you're a brother. Yeah. Amazing. Yeah, this is my brother too. First brother. Yeah, Wow. that's his wife right there. Nice family. Right, that's cool, nice man. to Have a meet you good guys. time. All right. Okay. Kwani moja penda au and here we go, Team Baraka Design. What a lovely clean outfit. Outfit imezingatia mazingira yote kama yote. And here comes one and only Baraka Design. Put your hands together. Okay, what a talented young man. The Polish show in the house. CEO kama CEO. Baraka kama Baraka. Put your hands together with your Ruby out there. Full house. GG. Makofi hayatoshi jamani kusindikiza msafara. Put your hands together. OJ. Sawa sawa. Yeah, it is definitely. It's like just like maybe further that we can see the poster. Yeah, your name. Is this seen? Yeah. You see it? Okay, perfect. So yeah, with me is here the guy who just invented this today event. Yes, he's the head of this situation, and I will ask him a question about how do he feel about the situation. Just on in Polish. Ok,
Okay. Proszę, jak kolega nam powie tutaj, jak ta dzisiejsza impreza się podobała i w ogóle jaki jest pomysł tej imprezy. Okej. Okay. Hi guys. My name is Katona Kashona. It was my event, my second event to doing here in this place. Today we was arranged this event for upcoming designers, and me I'm just doing this as the fashion as the designer of this event. So and the designer and the performer, music performer. So the show it was very good, and the people, a lot of people they like the shows, and I believe next time I will make a big show when God wishes. It would be great if people from Tanzania can sell their clothes in Europe, for example in Poland. Yeah. I will keep my finger crossed. Yeah. Through this show, you can like and you can know what Africa didn't make. So we make this show like this for 30 people what we're doing in Tanzania. Yeah. Okay. I really highly appreciate it. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. Witam Was, jesteśmy na promie prosto z Dar es Salaam na Zanzibar. Jak widzicie, no, oprócz tego jednego pana, który tam stoi z przodu, jest ten jakiś jeden, a jest jeszcze jeden w białym. Kurwa, nie wiedziałem, że to jest taka akcja, że to jest tyle osób, że to jest tak zatłoczone. Byłem przekonany, jak rozmawiałem z moim bratem, z którym się jeszcze wczoraj spotkałem, że jest to po prostu łódeczka. Tak naprawdę to nie jest łódeczka, no to jest to po prostu chyba wielki statek. Wystarczy tutaj od groma, odpływając jakieś pół godziny i ludzi jest po prostu bardzo dużo. No, jest to zatłoczone, bo chyba z bagażami ze wszystkim. Jest to niezła ekspedycja i wychodzisz poza swoją strefę komfortu, kiedy masz na sobie co chwila jakiegoś czarnoskórego gościa, no, albo kilkunastu naraz. Kiedy jesteś obładowany bagażem takim, nie? 40-kilogramowym. Jest to ciekawe przeżycie, za chwilę ruszamy. Podobno mam być 40 minut, podobno jest tutaj szybki prom, jest to ciekawe, ponieważ samolot będzie godzinę 20, a prom ma jechać tylko godzinkę, ma jechać tylko 40 minut. Także... Widzimy tam dwóch takich przystojnych młodych chłopaków, to są właśnie panowie w strojach masajskich. Tam jedziemy na Zanzibar, jest ich bardzo wielu. Część z nich to faktycznie oni, a część z nich to przybierańcy, którzy robią na tym dobrą kasę i robi się przy tym bawić. Do Dar es Salaam pierwsi Europejczycy dotarli dopiero w 1859 roku. Wcześniej była tylko mała wioska rybacka o nazwie Mzima, a teraz z prawie 7 milionami mieszkańców Dar es Salaam jest jednym z najszybciej rozwijających się miast na świecie. Prognozy mówią, że do 2100 roku Dar es Salaam będzie drugim największym miastem świata po nigeryjskim Lagos z 7-6 milionami mieszkańców. Poziom życia w Dar es Salaam jest kilkukrotnie wyższy niż średni w tej części Afryki i w całym kraju. Z tego wynika tak duża migracja do tego miasta. Bardzo popularnym środkiem transportu w Dar es Salaam są łódki oraz promy, bo dzielnice tego miasta są położone między brzegami zatoki. Jednym z tego typu promów można dostać się również na Zanzibar. Bilet na taki prom kosztuje około $30, a na całą podróż należy przeznaczyć około 4 godzin. Jerusalema ikayalami ngilondoloze uhambe nami suka ngishiye
ikorojuo. Me I no deji soro. Na insini solo. Lati koro si boro. Tanto ikoroduo. W kolejnym odcinku pokażę Wam, jak wygląda Zanzibar. Poznacie mojego brata Marcina oraz zabiorę Was na niewiarygodną imprezę na plaży, która miała być tylko pięknym zachodem słońca, a okazała się jedną z lepszych imprez, na których byłem. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na insini solo.